Hola chicos, acá vamos a aprender cómo hacer el. Bueno, solo son 3 cositas. Acá empezamos para hacer esto. El cinnamon parece verde caca, pero no es verde. Por eso con este tienes que usar guantes, porque si no se te pega y te deja todo verde. O de cualquier tinta puede ser. Primero le echas 3 cucharadas de plasticola. Segundo, detergente en polvo. Y tercero, la tinta de cualquier color. Yo le eché verde porque es mi favorito. Pero de cualquier color puede ser. ¿Saben, chicos? Y así se forma. Miren. Vamos a ver. Pero esto es frío. Mira cómo queda. Bueno, chicos, bueno, ahí me van a seguir en Twitter y en Instagram del correo de Dame la mano 3. ¿Saben? Yo estoy por ese correo. Dame la mano 3.